Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 49 pan 53na sungah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, leitungah mei tawh thu a khen nading thu ngen in ah, kilemna hong puak dingin hong pai hong sa na uh hiam, kikhenna om ding hi ci hi. Meikuang tawh thu khenna ding thu ngen in ah, hih pa le tapa, tapa le a pa, nu le tanu, tanu le teeknu cih bangin ah kikhenna a om nading, khat le khat thu kiman lohna ahi zongin kidona kilang neihna a om nading thu ngen in ah, tua bangin ah thu khenna ding thu ngen hi. Tua in ah bang a deihna hiam cih leh, meikuang pen Lai Siangtho sungah mun tampi ah i mu hi. Hih Lai Siangtho lui sungah zong Mosi tungah a kilahna sawlbawk sungah meikuang limin a kilahna ahi zongin, Kha Siangtho hong kum ciangin ah meikuang lei limin ah a kingakna ahi zongin, tua ciangin ah vantung panin ah kat le meikuangte tua bangin halin a kiatsakna cihte, mei khiatna pen a nin panin ah a siangthosak ding, a hoih lo khempeuh kangtum ding cih bangin ah Kha Siangtho limlahna in ah, siangthona limlahna in ah mei gentehna tampi om hi. Tua hi in ah hih meikuang tawh thu khen ding, kilang neihna om ding cih ciangin ah bang a deihna hiam cih leh, Topa Jesu i san tak ciangin ah Pasian pen, Topa Jesu mahmah in kei nong it hiam ci a dot ciangin amah pen nambat khat a it ding deih man, Peter tungah dot ciangin na dang khempeuh na itna sangin kei nong it zaw hiam ci in ah, amah pen nambat khat a i koih ding, na dang khempeuh sangin ah Pasian nambat khat a i koih ding it hong deih hi. Tua ahih manin ah meikuang tawh i cih ciangin ah hih kilang neihnate genna zongah Lai Siangtho mun tuamtuam ah en leuleu le hang, Topa Jesu in bang ci, mihing khat a dingin ah a gal lian penpen a nu a pa zong hi thei, amah mah zong hi thei, amah i nai huaite zong hi thei hi ci. Tua in ah cihnopna in ah, eite in ah Pasian deihna i zuih ding ciangin ah nu le pa ahi zongin u le nau sanggamte in zong hong khaktan thei. Tuate sangin ah Pasian it zaw ding cih theihna piangin, khat veivei ciangin ah Pasian sangin ah amau it zaw in ah, tua bangin ah amau deihna zui in ah Pasian deihna i zuih loh hun zong om thei cihna a deihna hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu deihna in ah meikuang tawh thu khen ding, meihal bangin ah kangtum ni cihna in ah, a hoih le a hoih lo a siapha khentel thei ding, Pasian nambat khat a koih ding, nu le pa, u le nau sanggamte pen it lo ding, mudah ding cihna hi lo hi. Ahi zongin ah amau deihna sangin ah Pasian deihna nambat khat a koih ding cih hong deih zaw hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua i gal kilang neihna cih pen ei le ei zong i lungsim mahmah ah zong khat veivei ciangin ah Pasian deihna i theih hangin ah i zuih ding haksa hi. Tuate pen hih thukhenna munah tua bangin ah na sat le sa ding, na vot le vot ding a cih mah bangin ah mei tawh i hal ciangin ah hih suai zong a sit le a tuh a kisit ciangin ah mei tawh kihal phot hi ci hi. Tua ahih manin ah hih mei tawh thu hong khen ciangin ah eite in ah a kikal ah om thei nawn lo. Tua ahih manin ah eite i upnate pen teci panna tawh lak thei ding. Pasian deihna pen i kam bek tawh a genteh lo, a thei bek lo a zuite i hih nadingin ah Pasian nambat khat a i koih ding Topa Jesu in deihsak ahih manin tuni in ah hih Lai Siangtho ah note kiangah kilemna hong puak dingin hong pai ka hi kei hi a cihna tua hi. Cihnopna in ah mi a kikhensak ding lo a, a sia a pha khentel theih nading meikuang tawh thu hong khen ding cihna hi hi. Tua ahih manin ah eite in tuni hih Lai Siangtho sim kawmkawm in ah bang phawk ding i hiam cih leh Pasian deihna zui zaw ding maw, kei deihna zui zaw ding? Kei deihna le Pasian deihna kituak maw, kituak lo? Pasian deihna ka zuih nadingin nu le pa, sanggam, u le naute in hong khaktan maw, hong khaktan lo? Tuate ngaihsun in ah Pasian deihna nambat khat a koih ding. Pasian pen nambat khat a it pen ding, tua khit teh a dang nate Pasian itna bangin a dangte zong it ding, tua pen Pasian hong deihna hi cih hong phawksak hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian nambat khat in koih in, Pasian bawlsa mite le nate khempeuh tungah zong itna i neih zawh nadingin a hanciam ni. Tua bang i zawh nadingin a biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.